A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. As-sifatul 'ashiratul wajibatu lahu ta'ala al-hayatu. Bermula sifat yang ke-10 yang wajib bagi Allah Ta'ala itulah hayah. Wahya dan bermula dianya hayah itu sifatun, satu sifat tasahhaha liman qamat bihil idraku. Yang sahihlah dianya sifat untuk siman qamas bihil idraku, yang tetaplah bihi dengan nyaman oleh idrak. Adik iqamas yang menetapkan yang sifat bihi dengan nyaman akan idrak. Jadi fungsi daripada hayah ialah di ketika hayahnya nabak satu benda ataupun manusia lah takkan sifat hayahnya, maka dengan hayah si manusia, maka manusia tersebut dapat idrak, dapat mengidrakkan sesuatu. Jadi takkan kunci ialah hayah. Dengan hayah maka seluruh idrak hasil bak si manusia tersebut. Lagi contoh idrak je tu ilmi, dan sama dan basar. Jadi ketika kana hayah pada simannya, bak si manusianya, maka timbullah segala idrak-idrak dari dia. Tanpa hayah dia sama dengan kosong. Dia hanya bateri kan ya. Ayyasihu ayyat tausifa bidzalika, artinya sahlah dia nyaman di ketika kana hayah baji oleh bahawa bersifat nyaman dengan demikian ilmu sama dan basar contohnya. Di tanpa hayah maka tiada bersifat je dengan segala hal tersebut. Wala yalzimu minal hayati al-ittisafu bil idraki bil fi'li. Dan tidak lazimlah daripada kana hayah oleh buhana lazim oleh bersifat dengan idrak bil fi'li dengan cara langsung. Berarti di ketika kana hayah otomatis langsung idrak jihna. Di kibansit di ketika kana hayah maka si manusia contoh ji di ketika jika kana hayah nya maka jika kana persiapan bagi untuk bisa mengidrak. Lagi contoh katanya tanya dalam kandungan kana nyawong. Cuma tanya di ketika alam kandungan kana nyawang kana hayah dalam kandungan. Cuma kau gohna ilmu tanya lah. Gohna alam sama, gohna alam basar, berarti hana langsung. Artian pun tahayyuk jih kana, persiapan jih kana. Arti kasah si janin tersebut ke depan jih yang ada kata jika kekal udip untuk bersifat dengan ilmu sama dan basar tu dengan idrak. Dia hana lazim berlangsung ya. Beda bayang lagi robot waktu kita bateri je dumpu je kon lagi nya ya. Wahya la tata'allaqu bi syai'in mawjudatin aw ma'dumin. Dan bermula dia hayah itu tiada ta'alluq ya. Yang beda je dengan sifat-sifat yang lain. Sifat lain dia kena ta'alluq, tapi punya hayah dia tiada ta'alluq dia hayah dengan sesuatu pun yang maujudkah ataupun yang ma'dum. Hanya ta'alluq je. Terbaji ialah fungsi je untuk mensahihkan sesuatu untuk bisa mengidrak. Wad dalilu ala wujubil qudrati wal iradati wal ilmi wal hayati wujudu hadhil makhluqati. Dan bermula dalil di atas wajib qudrah ba Allah, wajib iradah, wajib ilmi dan wajib hayah. Yang tiga peduk tadi tu. Berikut kau nak sampaikan tadi ni tentang qudrah iradah ilmi yang tiga peduk tu. Itulah dalil untuk put buah sifat tersebut, itulah adanya ini segala makhluk. Sama macam lagi dalil ikut. Cuma sudut pandang je macam beda ada. Di wujud ini segala makhluk yang mandum jid ke dalil Allah bersifat dengan empat sifat tersebut, qudrah, iradah, ilmu dan hayah.
Pakon wujud alamnya, wujud makhluk je kedali. Li'annahu law intafa syai'un min hadhihi al-arba'ati lama wujida makhluqun. Karena sesungguh pekerjaan. Andai kata ternafilah sesuatu daripada ini put. Andai kata Allah Ta'ala hana hayah, ataupun hana ilmi, ataupun hana qudrah, ataupun hana iradah. Salah satu orang hana je. Yang sungguh lama wujida. Sungguh tidak diperdapatkan akan makhluknya. Karena anda alamnya, alam je tempat takluk qudrah iradah. Mana kata hana qudrah iradah, arti hana alam. Di ketika hana ilmi, kah mungkin tercipta alam tanpa nak ilmi, dalam dasar ada dasar kejahilan, mungkin. Menanci di ketika hana hayah. Lagi cerita dia kot hayah ialah ji fungsi utama je. Lagi berkatanya manusia, yang hana hayah, entah pun hana. Falamma wujidatil makhluqatu arifna anna Allah Ta'ala muttasifun bihadhihi sifati. Maka manakala diperdapatkan akan seluruh makhluk alamnya, yang niscaya katanya ma'rifah je. Katanya tupu je akan sesungguh Allah Ta'ala itu bersifat ya Allah dengan ini segala sifat-sifat yang empat tersebut, ya. Wa wajhu tawaqqufi wujudi hadhihi al-makhluqati ala hadhihi al-arba'i anna alladhi yaf'alu syai'an la yaf'aluhu illa idza kana 'aliman bil fi'li thumma yuridul amra alladhi yaf'iluhu wa ba'da iradatihi yubashiru fi'lahu bi qudratihi wa minal ma'lumi annal fa'ila la budda ayyakuna hayyan. Dan bermula alasan terhenti wujud ini segala makhluk atau ini empat segala sifat. Pakon alamnya ada je gara-gara nak put sifat tersebut. Ratoh tinjauan je. Tak kalalah secara zahiriah katanya oleh. Tanya manusia dah kan, ya. Tanya manusia. Tanya manusia bandingannya tanya mafhum ni annal ladhi. Sesungguh si alladhi yang hendak mengerjakan dia alladhi akan sesuatu. Itu tiada mengerjakan dia alladhi akan sesuatu kecuali apabila adalah dianya alladhi itu yang mengetahui dengan perbuatan pu yang dikena kerja. Tanya oleh rekan. Di ketika dah kena kerja dia pupu. Yang kan tentu katanya tak pu yang akan tak kena kerja. Walaupun kau tak kerja. Pu langkah yang akan tak kerja ke depan. Menyambut tak tupu ni. Oh kena baget bangunan. Dia tanya kada tupu. Oh rencana baget bangunan. Ilmu je kan. Kemudian di ketika ilmu kan summa kemudian gerencana oleh si alladhi akan perkara alladhi yang dikena kerja oleh si alladhi akan perkara tersebut. Di ketika ilmu kan kemudian timbul rencana untuk mengerjakan ji yang secara tabiat manusia dia kan. Berkena dengan summa ya. Penyebab Allah nak lagi yo. Ada orang tertib ya. Penyebab katanya manusia. Dia ketika dia pupu tak kena kerja, hanya betul pupu lah. Pu yang tak kena kerja, kemudian nak rencana untuk kerja je. Oleh kerana rencana wa ba'da dan oleh rencana kerja je. Yubashiru dikerjakan langsung oleh si alladhi akan perbuatannya alladhi dengan kudrahnya si alladhi kerja ada. Arti kana ilmu rencana bigana kemudian kerja ada pu yang kena kerjakan. Yang kan lebar langkah lebar tahap tersebut. Nya lebar tahap yang pasti. Di ketika tak kena kerjakan sesuatu nya pasti nak lebar tahap tersebut. Pasti nak lebar tahapnya. Ya. Cuma lebar tahap tersebut kan mungkin je nak bak sesuatu benda mati. Wa minal ma'lum dan daripada yang dimaklumkan sesungguhnya si fa'il orang yang bekerja itu tidak boleh tidak oleh bahawa ada si fa'il itu juga bersifat dengan udip. Kerana hanya mungkin benda mati. Yang secara adat manusia dah kan. Ketika hendak kerjakan sesuatu yang poin pertama, si manusia yang tukang kerja yang bertentak burung dia, hanjit mayat. Punya mayat mungkin kerja.
Kemudian di ketika kena kerja sesuatu pasti je benak ilmu. Berupa punya akan dikerja, kemudian direncana untuk kerja, kemudian baru dikerjakan. Yang tertib pada tanya makhluk manusia. Manalah bayangan je umpama je, tapi baik tak artikan Allah lagi kan. Tapi kamu tertib nyebut Allah Taala kerana tertib. Yang tertib je kerana awal dan akhir. Allah Taala qadim, hanya sifat lagi nya ya. Dia untuk mudah terfahami belagainya. Lagian tertib je untuk mudah terfahami. Dia hal mungkin tercipta sesuatu tanpa nak empat sifat tersebut. Kerana dia saling bantu membantu ya, saling bahu membahu. Kama wal ilmu wal iradatu wal qudratu tusamma sifatat ta'siri. Dan bermula ilmu dan iradah dan qudrah itu dinamakan akan segala sifat taksir. Di lebuh sifat tersebut. Yang sifat yang memberi bekas. Taksir. Pakon litawaqqufit ta'thiri 'alaiha. Dikarenakan terhenti memberi bekas atas segala sifat-sifat yang lainnya. Ti ilmu je memberi bekas pada satu perbuatan, iradah, qudrah juga lagi kan. Diterhenti na bekasan atas benar lain sifat tersebut. Rotoh dan jawan je terhenti. Li'anna alladhi yuridu syai'an wa yaqsuduhu la budda ayyakuna aliman bihi qabla qasdihi lahu. Karena sesungguh si alladhi yang merencanakan si alladhi akan sesuatu, rencana kerja sesuatu, dan dikasak dia alladhi akan sesuatu, itu mestilah, tidak boleh tidaklah, bahawa adalah si alladhi itu je berilmu, beralim bihi dengan sesuatu yang je kena kerjanya. Tegahlam direncana li alladhi untuk sesuatunya. Maka ilmu je memberi bekas kepada hal yang je kena kerjakan. Bahkan kalau cuma dikena kerjakan hal yang je rencana. Ti ilmu je memberi bekas sebab hal yang je rencana kena kerja. Tanpa dasar ilmu hanya mungkin melangkah untuk mengerjakan sesuatu. Maka ilmu memberi bekas pada kasat dan perbuatan seseorang. Maka ilmu ini ialah sifat taksir, memberi bekas. Kemudian ba'da qasdihi lahu yubashiruhu lahu masalan. Kemudian dikasaknya si alladhi lahu bagi sesuatu yang dia kena kerja, yang yubashiru fi'alahu, dikerja langsung dia si alladhi akan perbuatan alladhi contohnya. Jadi tetap bandingnya memberi bekas kepada sesuatu perbuatan. Jadi satu perbuatan yang ialah bekasan daripada ilmu. Pakon bekasan ilmu karena hal mungkin na perbuatan di ketika hanya tak lupa tak kena kerja. Satu perbuatan merupakan ialah bekasan daripada iradah. Karena hal mungkin na tak buat perbuatan tanpa na terencana kerja. Satu perbuatan merupakan ialah bekasan daripada kudrah. Pakon kerana hanya kudrah, hal mungkin tak kerja perbuatan tersebut lemah dia. Maka kerja segala sifat taksir yang lainnya. Contoh, masalan, don bagi contoh akan tambah contoh. Idza kana syai'un fi baitika wa aradta akhdahu fa'ilmuka sabiqun ala iradatika li akhdhihi wa ba'da iradatika akhdahu ta'khudhuhu bil fi'li. Contoh saja apabila adalah sesuatu dalam rumah kata, benda tiba pula rumah tanya. Dan kata rencana akan kena cok sesuatunya. Maka kapasiti, tu apa yang kapasiti?
maka bermula ilmu kata, itu yang dahulu dia ada rencana kata. Kau mungkin tak kena icok satu benda, tapi ada pu bendanya 4. Pu benda tersebut. Dia ketika tak kena rencana cok sesuatu, tanya pasti kada tu pulai. Pu benda tersebut lokasi je 4. Ti ilmu ka awal. Ti awal ilmu ketimbang daripada iradah yang menyebabkannya. Jadi maka bermula ilmu kata itu yang ke awal ada rencana kata bagi cok sesuatunya. Tema wa ba'da dan ahli kata rencana lagi kata akan cok sesuatunya. Yang niscaya engkau cok akan sesuatu bil fi'li dengan cara langsung nyambut qudrah. Di maka ji le ilminya le sifat tersebut nyanyi ialah memberi bekas pada sesuatu pekerjaan. Tetap dari segi tertib kita kala ilmu, iradah, kemudian qudrah. Yang ada kata pada perbuatan katanya makhluk. Fata'alluqu hadhihi sifati ala tartibi fi haqqil hadisi. Maka bermula ta'alluq ini segala sifat-sifat itu sabit dia ada tertib menyobak hak sesuatu yang baharu alam tanya makhluk. Tanya makhluk dia ketika kena kerja sesuatu yang tetap je mesti tertib je lagi kan. Awal ilmu, kemudian iradah, kemudian qudrah lagi kan. Nyobak sesuatu yang baharu. Nyobak Allah hanya lagi kan. Allah hana awal hana akhir ya. Makiban kaifiat je wa Allah wallahu alam. Fa awalan yujadul ilmu bi syai'i thumma qasduhu thumma fi'luhu. Maka pada awal kali diperdapatkan akan ilmu dengan sesuatu yang tak kena kerja, kemudian diperdapatkan akan kasat kerja sesuatu, kemudian diperdapatkan akan perbuatan sesuatu tersebut. Tetap lagi langkah je. Mungkin melompat ya, dia tertib je. Yang menyobak sesuatu yang baharu. Menyobak Allah wa amma fi haqqihi ta'ala fala tartiba fi sifatihi illa fit ta'alluqi. Dan adapun pada hak Allah Taala, niscaya maka tiada jenis tertib pada segala sifat-sifatnya Allah Taala. Kerana yang takkan tertib dia nak awal nak akhir. Sedangkan Allah bersifat dengan qadim, sifat Allah bersifat dengan qadim. Artinya buat sifat Allah hanya awal yang akhir. Kecuali yang nak tertib pada ta'alluq anda. Sebab qudrah nanti nak ta'alluq dan jizi hadis. Ta'alluq qudrah dan hadis kan ji bersifat dengan hadis. Nya hanya apa? Bekasan qudrah. Bekasan qudrah. Ini kecuali pada ta'alluq ji mandang. Artinya buat sifat ji hanya. Ini buat sifat Allah tetap hanya tertib. Ta'alluq ji mandang boleh. Boleh tetap akhir apa. Illa fi ta'alluq. Ta'alluq kan ta'aqul lah. Ta'aqul. Ta'aqul lah dalam kan. Illa fi ta'aqul. Ada kecuali menyebab atau bayang mandang. Dia pada hakikat bab wakil je. Menyebab wakil kejadian je. Menyebab perbuatan Allah Ta'ala. Bab sifat-sifat Allah Ta'ala hanya tertib. Punya untuk tak akul, untuk tak fahami, nyanyi dapat tekan tertib. Untuk tak akul orang. Tapi bab wakil hana. Untuk tak akul, bab tak bayang. Untuk tak bayang je ya. Maka kita tak akul je. Kita akul je. Fa'awalan tata'allaqu tata'aqalu annal ilma sabiqun sumal iradatu sumal qudratu. Maka pada awal kali engkau ta'akulkan, engkau fikirkan akan sesungguh ilmu itu yang ke awal. Kemudian iradah, kemudian baru qudrah tabayang mantau. Di ketika Allah ciptakan alamnya, berarti Allah kagak ilmu ni tentang alamnya. Kemudian rencana cipta, kemudian ciptakan nyan dari segi pikiran. Dalam ta'akul undang pada hakikat ji hanya lagi kan. Kerana yang kamu tertib ya. Angka bekasan ji hanya amma fil ta'siri
wal khariji fala tartiba fi sifatihi ta'ala. Adapun pada memberi bekas dan pada kenyataan ji, maka hana jenis tertib pada segala sifat-sifatnya Allah Ta'ala. Tiba ta'akul mentong. Maksud ta'akul bak tak bayang-bayang mentong. Kan bak kejadian nyata ji. Kejadian nyata tetap di hana wai hana ke sifat Tuhan. Maka ibang kaifiah ji nyan baik datanya. Wallahu alam. Nah hana tu idrak katanya kena ya. Maka mana baik takun nyebab sifat Allah Ta'ala fala yuqalu ta'alluqul ilmi ta'allaqal ilmu bil fi'li thummal iradatu thummal qudratu. Maka baik takun nyebab sifat Tuhan pu baik takun ta'alluqlah oleh ilmi dengan tabuh-buh but. Arti Allah ke ilmi ni. Kemudian gerencana oleh Allah, kemudian ke kudrah. Bak kenyataan ji baik lagi kan. Tapi nyubak pikiran boleh. Untuk tak fahami tuan tertib je ya. Supaya mudah je tak atur dali tentang sifat yang 4 tersebut. Pakon baik tak kena lagi bak kharij ji, bak taksir ji. Li anna hadha fi haqqil hadisi wa inna ma tartibu bihasabi ta'aqulina faqat. Karena sesungguhnya tertib lagi kan awal ilmu kemudian iradah kemudian qurrah nya menyobak sesuatu yang hadis yang hadis yang baharu nyo lagi kan dia tertib. Wa inna ma tertib dah biasanya bermula tertib menyobak Allah Taala yang dengan sekira-kira ta'akul katanya mantong. Bak wakil aja hana ya. As-sifatul hadi asyarata wasaniyatu asyarata min sifatihi ta'ala as-sam'u wal basaru. Bermula sifat yang kedua-belah, yang ketiga dan yang kedua-belah. Ni bab sifat-sifatnya Allah itulah sama' dan basar. Wa huma sifatani qa'imatani bi dzatihi ta'ala. Dan bermula keduanya sama' dan basar. Itu dua sifat yang tetap yang tiada lekang kedua-duanya dengan zat Allah Ta'ala. Mana lekangnya lagi yang kita bahas berikut. Ya ta'allaqani bi kulli mawjudin. Yang ta'alluqlah keduanya sama dan basar dengan tiap-tiap sesuatu yang mawjud. Jadi khusus berkata mawjud. Sedangkan ilmu lebih luas. Ilmu ta'alluq je berkata yang mawjud, ada yang ma'dum, ada yang qadim, ada yang jaiz, yang mustahil, yang ma'dum ta'alluq. Tapi yang sama yang besar yang khusus dengan tiap-tiap yang mawjud mantong. Ai yang kasyifu bihima kullu mawjudin wajiban kana au jaizan. Artinya kasyaflah teranglah biha dengan keduanya sama dan besar oleh tiap-tiap sesuatu yang mawjud yang dalam alamnya. Baikkah yang mawjudnya itu bersifat dengan wajib, ada Allah Ta'ala tadi. Itu wajib ada dia si mawjud, itulah qadim tadi. Ataupun itu dia jaiz, itulah alamnya. Di seluruh yang mawjud. Fas-sam'u wal basaru yata'allaqani bi dzatihi ta'ala wa sifatihi. Maka bermula sama' dan basar itu ta'alluq kedua-duanya sama' dan basar dengan zatnya Allah Ta'ala dan dengan seluruh sifat-sifatnya Allah Ta'ala. Dalam artian apa? Allah Ta'ala ada gelenga, ada kekalan zat dan sifat dia. Itu ada gelenga, ada kekalan segala sifat dia. Yang maksud ta'alluq. Artinya anna dzatahu ta'ala wa sifatahu munkashifatan. Lahu ta'ala bisam'ihi wa basarihi ziyadatan 'alal inkishafi bi'ilmihi. Artinya apa? Sesungguhnya zat Allah Ta'ala dan seluruh sifat-sifat Allah Ta'ala itu yang terang baginya Allah Ta'ala dengan sifat sama Allah dan dengan sifat basar Allah Ta'ala. Cuma kon zat dan sifat Tuhan kon ta'alluq kasyaf dari segi
sifat ilmi ziyadatan. Nisbah lebih di atas inkishaf dengan ilmi. Tanya ada kena. Tanya sesuatu tak tupu goh dah kalon dan goh dah lengoh. Tapi dah tupu. Ada kan kena ilmi. Kalau rupunya bendanya warna ji hitam, posisi ji di kanan ataupun di kiri. Kalau rupu. Tak kalon goh halang. Tapi ketika kata kalon, ada kan kamu tambah ilmi ji. Tambah. Oh lagi nyan bentuk je rupa ji. Warna ji hitam ji lagi nyan. Ada kamu tambah. Di ilmu yang hasil dengan ilmu, pengetahuan yang hasil dengan ilmu, yang akan bertambah di ketika tak kalon langsung ataupun di ketika tak lengo langsung. Yang menyebab katanya ada je lagi nya menancit pada ta'alluq sama dan basar nisbah kepada ilmu. Zat Allah Taala dan sifat Allah Taala yang ta'alluq dengan sifat ilmu. Arti Allah Taala kagak ilmu kiban zat roh, kagak ilmu dengan sifat roh. Jino ta'alluq alam zat dan sifat Allah Taala dengan sama dan basar Allah Taala. Dia lebih lah utama pengetahuan ji. Dan nisbah ziyadah di atas inkishaf dengan ilmunya Allah Taala. Yang ada wajib. Dia ta'alluq sama dan basar dengan yang wajib, itulah sifat dan zat Allah Taala. Dan melanjut wa zaidun wa amdun wa laha itu yasma'ullahu Taala zawa taha wa yubsiruha wa yasma'u sauta sahiba sauti wa yubsiruhu ai sauta. Dan bermula Zaid, ini ada baharu tadi. Dan si Umar dan bintih, gelengur oleh Allah Taala akan segala zat-zatnya daripada Zaid, Umar dan bintih. Yang kan lain. Yang haji punya benda janji bukan didengar tapi dilihat. Tapi nyebab sifat Allah Taala, pendengaran Allah Taala sama Allah Taala mendengar benda. Bukan suara benda. Cik benda ke dengar. Maka bang ke dengar benda? Wallahu alam. Ada orang yang. Sebab katanya yang ta'alluq pendengaran katanya ialah suara. Dia hanya sanggup mendengar benda. Yang terdengar suara benda, bukan benda terdengar. Tapi nyebab Allah adalah mendengar benda dan mendengar suara benda tersebut. Menansyid, melihat benda dan melihat suara. Tanya melihat benda. Yang suara hanya tak lihat katanya. Yang beda di antara sama katanya dengan sama Allah, basar dan basar Allah. Di dalam bermula Zaid dan Umar dan binti itu gelengur oleh Allah akan segala zat-zatnya mereka dan melihat oleh Allah akan segala zat mereka dan mendengar di Allah akan suara urung yang po suara dan melihat di Allah akan suara daripada yang po suaranya. Di beda ta'alluq sama basar Allah dengan ta'alluq sama basar katanya ya. Tanya makhluk hanya terbatas suara pada pendengaran bak suara mantong. Benda bak pandangan mantong. Dia mungkin tak lengo benda yang tak lengo suara benda tanya. Sebab Allah je gelengo suara bendanya. Jadi Allah je gelengo benda, je gelengo suara benda. Allah je kekalan benda, je kekalan suara benda. Fa in qulta sima'u sauti zahirun, maka jika engkau tanyakan, tegeri nak kau tanya, bermula mendengar suara itu jika jelas dia kata. Nyo suara ada lengo, nyangka jika tak mampu mo juga. Tanya pi tak fahami siapa nyo suara kon tak lengo. Tama wa amma sima'u zati Zaidin wa zatil haidi ghairu zahirin. Dan bermula mendengar zat si Zaid, mendengar zat bukan benda. Bukan suara. Dan mendengar zat binti itu tiada lahir. Yang kiban. Ke hantu pikiran katanya wah. Hantu pikiran. Wa kadzalika dan demikian juga ta'alluqul basari bil aswati, ta'alluq basar dengan segala suara-suara.
Li'annal aswata tusma'u faqat. Karena sesungguhnya suara tu didengar akan suara semata. Dia punya tu gelengok kau kekalon. Kepada kemenapa sifat Allah Ta'ala, suara kekalon ni Allah. Benda gelengok ni Allah. Kau suara yang gelengok. Qulna, kamu jawab. Jawabannya lagi nya. Yajibu alainal imanu. Wajiblah katanya oleh tamu iman, bangun tamu iman, tak ikut bi annahuma dengan sesungguh keduanya sama dan basar, muta'alliqani itu ta'alluq ia dua dengan tiap-tiap perkara yang maujud. Nyaman tak penting tak ikut. Apapun yang maujud, baikkah yang maujud nyanyi ialah qadim ataupun hadis, yang mandum ta'alluq sama basar Allah Ta'ala. Makiban cara, yang kiban caranya biar tanya. Nya hantu nalar katanya ya. Wa amma kaifiyatu ta'alluqi, dah ada pun bermula kaifiat ta'alluq ji fahiya majhulatun lana. Maka bermula dia kaifiat tu ji yang dimajhulkan, yang dijahilkan bagi katanya hai dan nalar. Hai dan nalar keban Allah Taala gekalon suara. Tapi yang takalon benda yang terjangkau katanya ialah benda takalon. Dan apalagi takkan pun beda kenyan dan seharusnya sebenarnya hanya boleh tak tanya pandangan mata katanya makhluk hanya bisa melihat sesuatu ukuran jarak pandang katanya. Ketika jarak pandang katanya hanya tuhli kaji umpama aja ataupun ka terdinding, maka hanya mungkin tak kalon. Sedangkan sama basar Allah Taala hanya terdinding dengan apapun. Yang tingkat melihat mandang, yang mandang benda. Dia hanya mustahil bagi Allah Ta'ala untuk melihat suara. Hal yang mustahil bagi tanya mandang Allah hanya mustahil, tak mustahil. Tanya mustahil melihat sesuatu yang jauh jarak pandang je, hanya mahir kali. Tanya hanya mungkin tak kalah sesuatu yang terdinding. Mustahil tak kalah, tempat kata padok. Bagi Allah Ta'ala hanya mustahil. Sedangkannya mandang dalam ranah penglihatan melihat benda. Dia hanya mustahil Allah melihat sesuatu yang lebih hebatnya. Dia melihat suara. Dia hanya juga hai. Makaifi aja mandang yang wallahu alam ya. Yang hadiah Allah Ta'ala ke orang-orang tertentu ya. Yang lagi semana lang Nabi kenlah hadiah ya. Lah hadiah kudusi ya. Wa idza ahbabtu ya Allah kaga cinta seseorang hamba, kuntu sama'ahu alladhi yasma'u bihi wa basaru alladhi yubsiru bihi. Nalahlun pendengaran ji, yang mendengar ji. Nanti Allah yang pelengor ke ji. Segala hal-hal yang gaib-gaib, yang jauh-jauh, Allah yang pelemah bagi segala hal-hal yang gaib-gaib, yang jauh-jauh. Dari Allah Ta'ala cina ke hadiah. Yang bicara secara adat ni. Secara adat manusia, mungkin melihat sesuatu yang lebih nibak jarak pandang. Tingkat jarak pandang atau yang jauh, ada boleh pun yang jauhnya. Walaupun dia kalau jauh ke dia, tapi harupa punya. Yang secara adat ji. Sebahagian manusia yang di luar adatnya ni adalah hadiah Allah ke orangnya. Hadiah ke orang yang Allah cintai ya. Fallahu ta'ala yasma'u dhata Zaidin wala na'rifu kaifiyata ta'alluqi sam'i biha. Maka manan bermula Allah Ta'ala mendengar ya Allah akan zat Zaid. Zat yang gelengok, bukan suara zat. Nyo suara kadente je gelengok suara zat. Tapi diri zat, benda gelengok. Tapi wala na'rifu, dan tiada katanya tu pun akan kaifiat ta'alluq sama dengan zat Zaid. Keban ta'alluq jihinan. Yang hana tu nalar katanya. Lagi yang sifat Allah. Walaisal muradu, dan tidaklah maksud annahu yasma'u masyi zati Zaidin.
Dia tidaklah maksud sesungguhnya Allah mendengar dia Allah akan jalan daripada zat titik. Tu tapak aki je. Kau nak maksud je. Kau gelengar tu tapak aki, kau gelengar tu detak jantung. Yang suara yang gelengar. Yang si benda yang gelengar. Zat je gelengar. Dia hantar nalar ni. Hai dah fikir ya. Dia hendak put apa habis fikir ya. Makin berat nak fikir makin nak oleh tu. Tapi hendak tu nalar katanya. Lianna sima'a masyihi dakhilun fi sima'il aswati. Jadi kau gelengar suara ja titik. Pakon kalau sesungguh mendengar ja titik, itu dia tergolong dalam mendengar suara. Kau dengar zat, dengar suara nama ji. Dan manacid wallahu ta'ala yasma'u aswata kullaha, yasma'u aswati kullaha. Dan bermula Allah Ta'ala itu mendengar dia Allah akan seluruh suara, tiap-tiap suara. Hana kecuali mandung suara gelengar oleh Allah. Balil muradu annahu yasma'u dhata zaidin wajathatahu ziyadatan ala sima'i masyihi masalan. Akan tapi bermula maksud itu sesungguhnya Allah Ta'ala mendengar dia Allah akan zat Zaid dan tubuhnya Zaid. Nisbah lebih di atas mendengar jaknya Zaid contoh je. Arti suara jak tapak aki Zaid dia gelengar, suara zat je pun dia gelengar. Okey, bancara wallahu alam. Kelakin la na'rifu kaifiyata ta'alluqi sam'in lahi ta'ala binafsi dhati. Dan tiada katanya tu pun akan kaifiat ta'alluq simak Allah Ta'ala dengan diri zat. Jahil apa katanya doa hantu nalar. Wa hadha ma kullifa bihi syakhsu min dzakarin wa unsa wa billahi taufiq. Dan bermula ini itulah yang ditaklifkan bihi dengannya akan seseorang daripada agam dan inang untuk berdimakrifah dia. Berdiikut lagi nya. Wabillahi taufiq. Jadi nyan yang mesti tak ikut. Walaupun sesuatunya hanya tu nalar katanya, lagi nyan tak ikut. Kerana yang berhubungan dengan Allah Ta'ala banyak yang hal hanya tu nalar katanya. Dia hanya mesti mandum dan nalar ya. Beda kenyandang tingkat hal-hal yang manusia dah hai dan nalar katanya. Islam Mirah gimana dan nalar? Ngakak pikiran hai nalar. Di menganggap sesuatu mesti bisa dinalar baru betul. Yang demikian yang betul. Yang pikiran awak falsafah. Pikiran sesat begini dia hanya mesti berdanalar. Ciri-ciri orang beriman kan memang mesti beriman dengan sesuatu yang gaib. Yang contohnya gaib. Hati hal yang gaib mesti tak imani walaupun katanya hanya terfahami dengan detail ya. Wad dalilu ala sam'i wal basari qauluhu ta'ala innallaha sami'un basir. Dan bermula dalil di atas sifat Allah dengan sama dan basar itu kena Allah dalam Quran. Bukan Allah innallaha sami'un basir. Sesungguhnya Allah mendengar lagi melihat. Wa alam anna ta'alluqas sam'i wal basari bin nisbati lil hawadisi ta'alluqu suluhiyyin qadimin. Qabla wujudiha wa ba'da wujudiha. Wa ba'da wujudiha ta'alluqu tanjiziyyin hadisin. Dan ketahuilah olehmu akan sesungguh ta'alluq sama' dan basar Allah dengan nisbah bagi segala yang baharu bagi alamnya itu je ta'alluq suluhi qadim. Ada guna apa? Sama' dan basar ta'alluq dengan seluruh yang maujud. Yang maujud manakala wajib itulah sifat mazat Allah, manakala yang maujudnya jaiz. Punya ta'alluq sama' dan basar dengan sifat Allah dan zat kalau kebegah ikut. Punya ta'alluq sama' dan basar kepada perkara yang baharu nyanjihna ta'alluq suluhi qadim. Yang pertama. Pada masa suluhi qadim ji qabla wujudiha. Tegahlam adanya segala yang baharu. Arti tegahlamna alamnya ka ta'alluq ka patut Allah Taala untuk gelengo dan gekalan segala hal-hal yang baharu. Suluhi. Walaupun gohana walaupun si baharunya gohana suluhi patut
Di segala yang baharu patut je untuk gelengur oleh Allah dan patut untuk gekalon di Allah Ta'ala. Dan wa ba'da wujudiha, dan sabit sesudah wujudnya si baharu, adanya si baharu, itu je ta'aluk tanjizi hadis. Sama lagi qudrah dengan iradah. Artinya annaha ba'da wujudiha munkashifatun lahu ta'ala bisamahi wa basarihi ziyadatan 'alal inkishafi bil ilmi. Kipa makna suluhi, makna tanjizi kadim, tanjizi hadis diketikkan si baharunya. Artinya sesungguhnya segala yang baharu sesudah ada si baharu dalam alamnya, itu je yang terang baginya Allah dengan sifat sama Allah dan basar Allah Ta'ala, nisbah lebih dia ada inkishaf, dia ada terang dengan sifat ilmi Allah Ta'ala. Di Allah kagak ilmi ada si baharu, kemudian ta'aluk alam sama dan basar dengan si baharu tersebut. Di dua kali inkishaf. Falaha ta'alluqani, maka sabit bagi keduanya, sama dan basar itu jihna dua ta'aluk, nisbah kepada yang baharu. Tina suluhi qadim na tanjizi hadis. Wa amma bin nisbati lahu ta'ala wa sifatihi fata'alluqu tanjiziyin qadimin. Adapun bermula ta'alluq qudrah, ta'alluq sama dan basar dengan nisbah bagi Allah Ta'ala, bagi zat Allah dan bagi sifat Allah Ta'ala, maka cuma satu ta'alluq je, cuma ta'alluq tanjizi qadim. Hana suluhi. Arti sama dengan intiji apa? Sama dan basar, tiga ta'aluk. Tiga ta'aluk. Punya ta'aluk je kepada zat Allah dan sifat Allah, ta'aluk je ialah tanjizi qadim. Punya ta'aluk je kepada yang baharu, suluhi qadim, kemudian tanjizi hadis. Kiban maksud tanjizi qadim menyebab sifat dan zat Allah dengan bimakna anna zatahu ta'ala wa sifatahu munkashifatun lahu ta'ala azlan bisamahi wa basarihi. Dengan makna sesungguhnya zat Allah Ta'ala dan sifatnya Allah Ta'ala itu yang kasyaf, yang terang baginya Allah Ta'ala pada azali dengan sifat sama dan sifat basarnya Allah Ta'ala. Jadi pada azali Allah jika ilmi dengan sama dan basar, kasyaf dengan sama dan basar Allah Ta'ala, sifat dan segala sifat dan zatnya Allah. Fayasma'u Ta'ala, maka mendengar di Allah Ta'ala akan zat rohnya, wa jami'a sifatihi, dan akan seluruh sifat-sifatnya, al-wujudiyati, sifat-sifat yang wujudiyah. Pada sifat wujudiyah ni bab qudrah dan sama dan yang lain keduanya sifat iradah dengan wala makiban cara ta'alluq idih. Pada azali kiban cara inkishaf sama basar kepada segala sifat dan zat Tuhan. Wala na'rifu kaifiyata ta'alluqi, dan tiada katanya tupu hanya tanalar akan kaifiyat ta'alluq sama dan basar dengan zat dan sifat Allah Ta'ala. Hai dah fikir ya. Pokok je ta'alluq je nah. Yang tak indikat entah. Kiban cara wallahu alam. Wa yubsiru Ta'ala, dan melihat li Allah Ta'ala akan zatnya Allah dan sifatnya Allah yang wujudiyah, nibah qudrah dan basar dan selain keduanya. Wala nadri, dan tiada katanya lupa je akan kaifiat ta'alluq di sama. Sama berdua je. Wa ma taqaddama anna sam'a wal basara yata'allaqani bi kulli mawjudin huwa ra'yu Sanusi wa man tabi'ahu wa huwal murajjahu. Wa qila anna sam'a la yata'allaqu illa bil aswati wal basari, la yata'allaqu illa bil mubsirati. Dan berulama telah dahulu dia pembahasan ikut. Toh main dahulu akan sesungguhnya sifat sama dan sifat basar itu ta'aluk kedua-duanya dengan tiap-tiap perkara yang maujud. Apakah maujudnya yang wajib, yang qadim ataupun yang jaiz, yang baharu,
Itu dianya mata kadama itulah pendapat Imam Sanusi dan Usiman-Siman yang mengikut akan Imam Sanusi. Wahwa dan bermula dia pendapat itulah yang kuat. Yang etika yang kuat. Dia nak pendapat lain tak pendapat lain. Wakilah. Dan dikatakan orang nak tahu pendapat tu sesungguhnya sama akun kila tiada ta'aluk sama kecuali dengan suara mantau. Dan sesungguhnya basar nyahan ta'aluk basar kecuali dengan segala yang didengar mantau. Yang dilihat mantau. Yang kengkila dia kan sama lagi makhluk. Sama lagi makhluk dia. Yang lain pendapat. Wasama'a dan titik. Dia yang pendapat lain. Yang kuat lagi ada pun. Dia ta'aluk sama basar umum. Ini qila pegang kan sama lagi makhluk. Sama lagi makhluk. Cuma wasama Allah Ta'ala laisa biudunin wala simakhin wa basaruhu laisa bihadaqatin wala ajnafin. Tanazzaha wa ta'ala an dzalika 'uluwan kabira. Dan bermula sama Allah Ta'ala, sifat sama Allah. Itu tidaklah sifat sama, itu dengan benar gelinyung. Nanti Allah gemelenguh, nampak lagi gelinyung. Wala samakhin, nampak lagi kepada gendang telinga. Itu nyu utunen, gelinyung. Nyu samakh, gendang telinga, nampak lagi adanya Allah. Dan bermula, basar Allah Ta'ala, itu tidaklah dia basar Allah, itu sabit dengan nak mata hitam. Dah hendak boleh cik kelopak mata. Hendak boleh cik. Tanya butuh katanya ya. Nanti Allah hendak boleh kahalat untuk mendengar dan melihat. Yang sifat Allah. Maka bancik Allah melihat mendengar wallahu alam. Baik tanya. Anda doa kiban nalarji ya. Tanazzaha maha suci Allah dan maha tinggi Allah ni demikian ma'alat anggota tubuh lagi nya akan sebagai ketinggian yang besar ya. Wallahu alam.